Арҵаҩцәа реквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа ирылагеит ашьақәыргыларатә сессиала. Уи иалахәуп Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, Очамчыра, Тҟәарчал, Гәылрыԥшь рраионқәа рҵаҩцәа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ирыҵанакуа ашколқәеи алицеи-интернатқәеи, иара убас Аҟәатәи актәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рҟынтәи арҵаҩцәа. Алекциақәа мҩаԥыргоит апедагогикатә факультет апрофессорцәеи арҵаҩцәеи реилазаара. Насгьы ааԥхьара рымоуп ҳара ҳарҵаҩцәа, урҭ имҩаԥыргоит аҟаза икласс ҳәа изышьҭоу аԥышәа аимадаразыноуп урҭ ҳара ааԥхьара зраҳҭаз. Аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа рдырра аизырҳара акурсқәа мҩаԥыслоит алекциақәеи аиҿцәажәарақәеи атренингқәеи рформала. Убас акурсқәа актәи амш азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Алықьса Касланӡиа аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәа иацы, иахьа, уаҵәы атемала алекциа дырзаԥхьеит. Ишдыру еиԥш, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аартын 1932 шықәсазы, аха 1953, 54-тәи аҵара шықәса аҟынӡа изаҟаразаалак аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа рзы идзырҵо аӡә дамааӡеит абри аинститут. Избан акәзар, уи хықәкыс иаман ԥшьшьала, хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿала аҵаратә процесс ақырҭуа бызшәахьы аиагара. 1953, 54-тәи ашықәсқәа рзын инаркны азин ҳауит алагарҭатә классқәа ирызку аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара. Абри даара аџьабаа ду адырбалеит ҳҵарауаа дуқәа ҩыџьа, Шьынқәба Баграт Уасил-иԥа, Бӷажәба Хәыхәыт Соломон-иԥа. Ирыгыз урҭ арҵага шәҟәқәа, алагарҭатә классқәа ирызку абызшәатәқәоуп сызҿу. Уа аԥҟарақәа рымацара ракәын иҟаз, абри аус адулара шуадаҩын ахәыҷқәа. Ирма Кәакәасқьыр-ԥҳа ас еиԥш акурсқәа изныкымкәа дрылахәын. Лара 20 шықәса рыҩныҵҟа Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩыс аус луеит. Иахәҭаны иагьылыԥхьаӡоит арҵаҩы иквалификациа аизырҳара ихымԥадатәины. Алексеи Махаз-иԥа илекциа ҳазыӡырҩит абыржәы. Ҳара алагарҭатә классқәа рҿы аус зуа арҵаҩцәа иаҳҭаху ус хкуп, ҳазлацәажәо арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, уажәы ҳазлацәажәоз аҭоурых акәын, урҭ реиқәыршәара, иану апрограмма, насгьы ахәыҷы изнагашьа аметодқәа еиҳа ирмарианы, иахьа иҳамоу апроблемақәа зегь раԥхьа иргыланы сара сызхәаԥшуа, ахәыҷқәа иааиуа алагарҭатә классқәа рҿы абызшәа зцәыцәгьоу, аҳәашьа, абызшәа зцәыцәгьоу ахәыҷқәа, иаҳҳәап, арҵага шәҟәы иаҳзану апрограмма ирмарианы ахәыҷы иҟынӡа анагара. Нас арҵага шәҟәқәа рҭоурых даналацәажәа Алексеи Махаз-иԥа, сара сгәы иаанагоит, абыржәы ушьҭан иааиуа алекциақәа рҿы ҳрылацәажәоит, ашәҟәқәа, арҵага шәҟәқәа ирыгу. Ҳәарада, нас, ҿыц иҭрыжьыз ашәҟәқәа ҳамоуп, урҭ аус рыдаҳулоит. Ҩымчыбжь рыҩныҵҟа ҳаԥхьа ишьҭоу аусхкқәа шырацәоу ҳарҳәеит иахьа, ҳазлацәажәараны иҟоу. Даара гәаҳәарыла иҳадаҳкылеит, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, зегь раԥхьаӡа еиҿызкааз. Акурсқәа актәи аетап ашьақәыргыларатә сессиа анхыркәшахалак ашьҭахь аусура иацҵахоит латәарадатәи аформала. Убри алагьы ашьақәыргыларатә сессиа иахысыз рзы ихымԥадатәны иҟоуп аихшьаалатә усумҭа аҩреи ахьчареи. Ирыҩран иҟоу досу рмаҭәарқәа ирыҵаркуа апроблематә темақәа рыла ирыдгалахоит. Русумҭақәа аларҵароуп цәыббрамза 20-нӡа. Аамҭа раҳҭоит акурс иалахәу арҵаҩцәа, ирҩыроуп арефератқәа. Арефератқәа зыхьчаз акурсқәа ирхысыз, урҭ ирыҭахоит аршаҳаҭ. Арҭ акурсқәа ҵакыс ирымоузеи? Арҵаҩы ипрофессионалтә компетенциа аизырҳара. Иара имаҭәарқәа рзыҳәан иҵегьы аметодика аизырҳара. Абриоуп ҳара ҵакыс иҳамоу арҭ акурсқәа. Ҩымчыбжь акурсқәа цонаҵы апедагогикатә факультет апрофессорцәеи арҵаҩцәа реилазаареи аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа рзы иаԥхьалоит еиуеиԥшым атемақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҵаҩцәа абызшәатә материал рызнагашьа аметодика, алитературатә ԥхьара, аҳәынҭқарратәи аҭаацәаратәи ашколқәа рҷыдарақәа уҳәа. Ашьақәыргыларатә сессиа хыркәшахоит рашәарамза 17 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.